бірінші поэзияның аты «Жаралы сезім». Авторы, авторы өзі. Сыңғырлайды күлкілерім, неткен ғажап үндерім. Ай жарығы аймалайды кешкі Алматы түндерін. Қараймын мен жүздеріңе, қайта-қайта тоймаймын. Баса алмаймын пәк сезімді, сені ғана ойлаймын. Сезімдерім алып ұшып, кейде толқып барамын. Жыр бұлақтай төгілсінші ғашығыма сырларым. Әттен сол бір аруды мен кездестірсем арманым. Қайтеменді үнсіз ғана көзіме жас аламын. Келешектің үміт шебін көңіліме болжаттым. Махаббаттың ақ шуағы бұлбұл құстай сайрап мың. Жермен ойнап жербіреген шолпы қара шаштарың. Жан сұлулық сенен басқа ешбір жаннан таппады. Екінші әнімнің аты поэзияның аты. Автор өзім, автор поэзия бар. Жалғыздық деген. Қалай жалғыздық? Өзімнің поэзияның аты жалғыздық. Махаббат туралы. Ой санамды мазалайды бос үміт. Ұйқымнан да тұрам кейде шошынып. Жан сүйіктім жүрегімді жарала. Неге кеттің басқа жанға қосылып? Не себептен бұлай еттің ардағым? Сүйемін деп сені қалай, мені қалай алдадың? Махаббаттың ақ шуағы қасымда. Жүремін-ау, жүремін-ау алдадым. Көңілдерім алып ұшып кейде толқып барамын. Шырбұлақтай төгілсінші ғашығыма сырларым. Әттең, әттең, әттең сол бір ғашықты мен кездесірсем арманым. Үнсіз ғана қайтеменді көзіме жас аламын. Ой санамды мазалайды бос үміт. Ұйқымнан да тұрамын кейде шошынып. Жан сүйіктің жүрегімді жарала. Неге кеттің басқа жанға қосылып?